Bawetu bananga ne bateleji ba tudiomba tuetu tua Mukulu Television, muoyo wenu au betu abo betu abo kabidi, tudi ne disanka dituku dia lelu wa matuku 30 ngondu wa Kasuabanga tshidimu tshia 2020. Disanka dietu didi dia bungi bualu tudi tuele meji nudi nutulonda ku tudiomba etu tua Mukulu Television. Biwikala kuyi mwanji kuenza weba ngikadilu mulenga to, udianza kudifundisha dina bua muyuki wetu wikala ukuheta hadiba. Nangu nituikale ne disanka dia bungi kokumona munkatshi mwetu. Bu mutudi tumona bakuabu bonso batudi nabu, twanusekeledi kabidi. Lelu tudi bala ne muyiki wa dibaka. Muyiki wa dibaka bua tshinganyi? Bualu mushindu uvu bankambo betu baselangana ne utudi tetu bena lelu tuselangana bidi biende bishilangana. Bidi biende bishilangana bualu tudi tuenda tukoka bikadilu bia bantu batudi tusomba nabu. Tukoka bikadilu abi tubibweja mu tshietu tshikadilu tshia dibaka. Kadi kudi bidi bimpa ne bikuabu bikale bibi. Nangu biobi bikadilu abi bitudi tubueja bidi bilua kunyanga nsombelu munda mua dibaka dietu dia mwana wa muena Kasai anyi mwana wa Muluba. Kwetu bambila ne bana ba bene lelo belela nsuyi manyi. Nangu kabiene bikengele ni tunyanga malu wonso to. Tudi bapatuka musoko bikole. Mona kutukadi turok tuenza ndonga mweyeku kinkwetu ku Kasai tu. Tudi kuba katenda katoka mu tshiadi. Nangu bidi bikengedibua ni hatudi tutentemuna bikadilu bia bantu tulua nabi bua kubibweja mu wetu nsombelu wa diselangana, tuikala tutentemuna ku bia bimpe. Wewe mutangile lelu ni usangana bana ba muena Kasai bakuabu bakadi baselangana ne batoka, bakuabu baselangana ne bafika nabu, nangu bilua kunyangakajangana kabidi malu bikole. Surtout muaba udi mwana udi ndelanganyi ya mutoka ne muena dikoba dietu ditudi tubikila ne difika, basomba balela mwana, mwana au bua kulua kuselanganayi. Surtout tatuenda muikala wa kwetu eku udi ujinga kulonda mudi ba tatuenda baselangana, kadi muikala utangila nsombelu wa muaba udi anyi mu tshimenga tshidi kuneku aku nkadiosha muyiki kawuyi ne tshikajilu kawutu walengela. Kuneku ku musoku wa France kutudi eku dibaka kabatu badifidila biuma tu. Muntu yeye musoku file biuma ngwa bakashi. Mbienza bu mudi ku bena Inde, ku ba Indien. Hadi ba Indien baselangana, muntu mukaji kedi ufatula biuma ufila. Kadi kwetu bilondeshela nsombelu wa bankambo betu, Muntu mulume ke udi ufila biuma. Hadi anu ufila biuma, biuma abi bidi bikosa njila anyi ngendelu mikuabu ya inabanza idi imutapa munkatshi mua lupangu, idi imuela kulukunyema ne bualu ngabangi kutapa, idi imuela, idi imutapila lupangu, imusonzela, isonza lupangu. Nangu diba diudi mumana kufila biuma biebe abi kwetu, kwena ne mushindu wa kupatuka kabidi to. Kupatuka mbwena kwamba ne kwena mua kuya katapisha matadi kudi muntu mukuabu to. Washadi mukaji wa lubanza lua muntu udi mulua kufila biuma. Nanku dihatuka ditudi balohoka ndihita bungi. Tudi lelu ne bantu ba mawu ba mbanza, mawu wa lubanza, bafila biuma, kadi kumusangana wenda utufika malu, wenza mudiyi musu. Nanku bintu abi bituheheje bikole, bualu tetu baluba mbatumanyina ku malu a dibaka bikole. We muendakana bisamba bia bungi, hadi wamba ni njindo kusela kwebe, yeye muikala wa tshisamba tshikuabu, udi umona anu wimana, wamba, eyi, a muntu kafiki aha to, bualu difila didi bafila biuma ditu dikosa malu wonso. Nangu tshiena bualu tshietu tshia lelu ntshiani, tudi babueja malu a bungi mu dibaka dietu dia bena Kasai. Malu mabuele mu tshinyi dibaka dienza, kadi bikala babueja kajanganangana makuta a biuma anyi biuma mu kabujima kabi katshitu tshintu tshia benda basambakaja to. Mpesha koko, mpesha koko tatu ndi nyakaselangana, mpesha koko wabuelela bakulamika lukama wela mu tshibombo wabuelela to. Biuma bivu basela nabi ngalula anyi mutoba bivu biani kayemba anyi mwamba aselangana henda nabi. Kadi mpindieu ni nzala imina idi mianji kutubuelela, ivu mitubuelela, itshidi mitubuelela ku bukokeshi bua bavu mu makalenga. Biuma kabitshitu bisomba kabidi nansha bindile ni muntu mukuabu nyeye wenda ukola udi mua kutuela diyi lelu ni nkadi nkeba kusela. Bua we kuheta muntu mulama biuma nangu mbualu bukole. Nangu mu difila ditudi tufila biuma mpindieu mukadi anu malu machinchika, malu machinchika bia bungi tudi bakambule bia bena hambelu balua nabi. Ndonga mweu wa nsombelu mushema tuvua bua kumwenza babidi, kadi musango kumpala nitumwenza babidi ni mwanetu Tshimanga. Tshimanga Dominique tuikale nenda muabeu basomba nenda bua kuenza nenda ndonga mweu mushindu utudi balua kunyangakaja biuma, biuma bilo kushala bu mudi symbole wa tshianana, et pourtant bidi tshintu tshia valeur munene munene. Nitutangila ni mwanetu Tshimanga bua kumona disomba dia bantu ku misoko mikuabu hambelu adi babikila ni mbena diaspora. Mushindu kayi ukadi diaspora uselangana, udi uhita kuangata bia kunsekanyi tshidi bia kunseka bidi wangatabi bidi ulua kubueja mu wenda nsombelu wa dibaka, wenda ngenzelu wa dibaka. Bidi bimunyangila nsombelu anyi heshi bidi bimulengesha? Nitumona nenda malu aa nganu heshi kadiosha ngamba ni munemu mu France mwana muluma katuya kafila biuma tu. Malu adi bakadi ajikila kudi mbulamatadi. Nonu yanu kwa mbulamatadi kwa burugumestre aku. Burugumestre unutangila unuelele kwa unu bananganga nanyi. Ewe ni we ndi munanga. Ma uri munanga mwana balume wanyi we ndi munanga. Okay. Nganu seleshi. Kubanga kulelu nudi muluma ni mukashi. Kadi bua diodi kukosekadi aho udi ota ng'ondo mudilu wa ng'ondo hawa kaba ya kuota nashiwe mota kawako kubuela tu kafya ka ng'ondo kakatu kabuela tu donc achi nchishindayi tuchilekele bualu ke tshiena mu ngenzelu wetu wa lelu tu ndongamu wa lelu udi uleja ni tudi babueja bintu bia kwa tshianana bia balunda betu. Udi muye ku dibaka dia mutombu wewe kutangila mudi baselangana wewe ni to edi ndietu. Dikuabu wewe kuya ku dibaka dia Gilbert kin Gilbert Mfunyi to Gilbert Mfunyi manseba muabi Gilbert wa batoka anyi wa bena ku Côte d'Ivoire anyi wa ku Madagascar Gilbert uselangana weni to ngangata bienji Gilbert ebi hikala bikabi bifuanangana ni bietu to mwanetu ni wikale ni lutatu lwa bungi bualu na usangana kwa Gilbert mau uhatuka bufuku uya ukana maluvu ututa didinga ubikila Gilbert amulala ni bana umwambile ndo akung'ang'ata tukadi tujikisha bala tusunsa 30 utuemesha mashinyi ulo ung'ambula bualu meme ndi muno bikola mukwachika mwana Gilbert wang'ata mashinyi mvu uya wang'ata mwa bana ula nenda kumbelu nangu bumudi musombi mutentekedi tuvanu basomba batangile nangu bintu abi mbi bitunyangila malu etu adibaka bikole natuikala ni mwana etu tshimanga kumpala kwa mafuku natuyikile nende bwani atwele henda kajosha atwele kehumukana kumalu adi matangila dibaka dibaka mudi wosha wokola mudi wosha wokola kai wa mukese tu ukufula unyakila kadi wewe udi uselangana anyi udi ni projet wa diselangana kumvu bowa tu kumvu bowa tu malu adi baka kima banga lelu tu kumvu bowa tu chilumbu chitu dinachi nchakuleja ni dibaka dietu didi ni valeur tudilondesha tujenzeja mushindu uvu bankambo betu bajenzeja meya makesa anukwachisha akwachisha abo bonso badi bajinga kubuela mu dibaka dibaka ki dibengibo mu mukanda wa Nzambi tu mukanda wa Nzambi mbafunda bwalu bwa dibaka wewe mwangata mukanda bumutuli utuli nawewu wa Nzambi mu mukanda wa kumbangilu Genese chapitre 24 badi balonda mushindu uvu muntu muyakaselela mwana wa Abraham hadi ufika tunungu twa 24 mu 52 53 badi baleja ni wafatulu mbombu ni mbombu ya binunu bya mfalanga wa fidi wahatulu olu ivu inayi wa fidi wahatulu argent mabwa a mushinga mukole wa fidi nangu tatwenda wa mwana wa bakaji Lebeka wa mbulu mwana wa bakaji wa mwedi mubyanza bakwachinjila bayinende. Mbuena kuamba ne dibaka kufila kua biuma ki katuena batentula kua tshianana to. Mukanda wa Nzambi muenza kale nangu udi ufuanangana ne bintu bitudi tuenzela mu malu a dibaka. Natuikala ne muanetu Tshimanga Mutualeji musangu udi ulonda, bualu coronavirus nkololu wa tshikisu nyewe bakangi kabidi frontiere, bakangi frontiere badi baleja ne bua kuendakana mbilo bualu bukole. Kadi katuena mua kusomba ne malu a kuindila ne anu haikala bakangula frontiere to. Diaheta muanetu diba neyahite, kadi tetu nituanji tuikale tuenda tututa tshikumambilas ma tshikumambila kaya kusomba tshianana, tuikala tututa bua kufila bikese bitudi nabi. Bua lelu wa mpatukidi mafuku makumi lelu wa dia matanu, lelu wa dia matanu mafuku 30 twashikilidia nuvu ni wenu Kasonga bavon badia ku tshikolokolo ku bulongolodi kudi Emmanuel Tshika kudi Mbikayi Jonathan ne bakuabu Musululu Muleha Musululu Moyo wakimba bo kudi Pemba Lumambi. Nangu twajingi kunulaya natumonangana mafuku kumpala lubingu kumpala kudiswa dia mwena kulu Nzambi Yehowa wa misumba ya bantu anulama nwashala bilenga.